Һаумыһығыҙ, хөрмәтле Башҡортостан 24 каналы хеҙмәткәрҙәре. Беҙ һеҙҙең матур, йырлы, моңло, ихлас күңелдән ҡотлауҙар тапшырыу аша үҙебеҙҙең яратҡан. Ҡәҙерле апайыбыҙ, һеңлебеҙҙе, Фәнизә Зиннур ҡыҙы Дашкинаны күркәм юбилей менән ҡотлап, уға күңел түребеҙҙән сыҡҡан рәхмәттәребеҙҙе еткерергә теләйбеҙ тип башлана сираттағы хат юлдары. Апайыбыҙ, һеңлебеҙ, 1961 йылдың 25 февралендә Федоровка районы Әтәс ауылында Зиннур һәм Фәүзиә Ибраһимовтар ғаиләһендә 4-нсе бала булып яҡты донъяға ауаз һала. Бәләкәйҙән үк бик үткер, эшһөйәр, тырыш, аҡыллы, матур ҡыҙ булып үҫә ул. Мәктәпте лә бик яҡшы, гел 5-ле билдәләренә генә тамамлап, Салауат медицина училищеһына акушер бүлегенә уҡырға инә. Уҡыуын уңышлы тамамлап, ҡулына диплом алып, тыуған яғына эшкә ҡайтарыла. 1902 йылда Федоровка районы Федоровка дауаханаһының терапия бүлегендә шәфҡәт туташы булып хеҙмәт юлын башлай. Эшен бик яҡшы, яратып башҡара. Ҡәҙерлебеҙҙе хеҙмәттәштәре лә хөрмәт итәләр. Ошо хәстәханала эшләгәндә еҙнәбеҙ Рауил Ильяс улы менән танышып, 1921 йылдың сентябрь айында гөрләтеп, туй үткәреп, ғаилә ҡороп ебәрҙеләр. Мөхәббәт емештәре булып ике ҡыҙҙары Земфира һәм Эльвира донъяға килә. Балаларына юғары белем биреп, үҙ юлдарына аяҡ баҫырға ҙур ярҙам күрһәттеләр. Әлеге мәлдә ҡыҙҙары үҙ ғаиләләре менән матур итеп донъя көтәләр. Ҡәҙерлебеҙ әле лә һайлаған һөнәренә тоғро булып Федоровка дауаханаһының физиотерапия бүлегендә эшен дауам итә. Уны районыбыҙҙа белмәгән, ихтирам итмәгән кеше юҡтыр ул. Ул ауырыуҙарға бар яҡлап та ярҙам итә. Апайыбыҙ, һеңлебеҙ, киң күңелле, асыҡ йөҙлө, ҡунаҡсыл, ярҙамсыл, оло йөрәкле кеше. Беҙ һине кешелекле, кеселекле, етеҙлегең, уңғанлығың, бал ҡорто кеүек эш һөйөүсән булғаның өсөн яратабыҙ. Һәр ваҡыт беҙҙе яҡты, мөләйем, нур һибеп торған асыҡ йөҙ менән гөл сәскәгә тулы йортта ҡаршы алаһың. Ғаиләңде хөрмәтләп, ҡәҙерләп йәшәйһең. Яҡындарың, туғандарың өсөн ышаныс, таяныс һин. Ошондай туғаныбыҙ барҙа беҙ ҙә бәхетлебеҙ. Ҡәҙерлебеҙ, һиңә рәхмәттәребеҙҙе белдерәбеҙ. Тормоштағы ҡылған изгелектәрең, игелектәрең үҙеңә ҙур бәхет булып әйләнеп ҡайтһын. Киләсәктә еҙнәбеҙ, кейәүбеҙ менән бергә һау-сәләмәт булып, балаларыңа, йән-йәнсәрҙәреңә ҡыуанып, матур итеп, иҫәнлектә оҙон ғүмер кисереп йәшәргә насип итһен Хоҙай. Аллаһ Тәғәлә һине һаулыҡтан айырмаһын. Туғанлыҡ ептәребеҙ бер ҡасан да өҙөлмәһен. Алла бирһә тағыла оҙон-оҙаҡ йылдар бергә матур ғүмер байрамдарын ҡаршы алырға яҙһын. Гүзәллектең үҙе булып тыуғанһың һин был ергә. Һөйөп һәм һөйөлөп йәшә, ҡайғы күрмә һин берҙә. Бик ғәҙел һин, бик гүзәл һин, бар кешегә ҡарата. Шуға күрә йәше ҡарты һине барһы ярата. Йәшә һин мәңгелек гөл булып, бәхеткә, шатлыҡҡа күмелеп, һәр ваҡыт йылмайып һәм көлөп, ҡәҙергә, хөрмәткә төрөнөп. Йортоңа ҡайғылар килмәһен, гөрләп торһон һәр саҡ өй түрең. Шаулап үҫһен алһыу сәскә гөлөң, сәскә атһын һинең ғүмерең. Ҙур бәхеттәр юлдаш булһын һиңә, көндәреңде шатлыҡ биҙәһен. Сәләмәтлек ярты бәхет тиҙәр, ошо бәхет ситләп үтмәһен. Хоҙай һиңә сәләмәтлек бирһен, беҙҙән һиңә яҡты теләктәр. Балҡып торған йөҙҙәреңде күреү, ҡыуанһындар беҙҙең йөрәктәр. Оло ихтирам менән һеҙгә ҡотлау сәләмдәрен ебәреүсе һеңлегеҙ Әлфиә, туғанығыҙ Зөлфир, киленегеҙ Зилә, апайҙарығыҙ Фәйрүзә, Гөлзифә, Фәнүзә, еҙнәгеҙ Рәмил һәм уларҙың балалары, йән-йәнсәрҙәре. Хәҙер яңғыраясаҡ йыры да фәҡәт һеҙҙең өсөн. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Bizden telek, çiftini yüzge
кеше, һәр вакытта